Алагиры районы снысан кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр. Бынӕттон администрацийӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй хӕххон районты мит ныууарыд 150 сантиметры онг. Уый аххосӕй Нар ӕмӕ Зӕрӕмӕджы 143 цӕрӕджы цардархайд фӕкъуылымпы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр районы администраци снысан кодта абон райсомы 9 сахатыл.